Re a o amohela ho Tseba-ka-Morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re boele re le amohele hape ho karolo ena ya Tseba-ka-Morero. Nakong e fetileng re ne re ile ra bua ka ditaba tsa kgiro, moo teng re ileng ra bontsha ka otloloha hore mosebetsi ha o rekiswe mona morerong wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. E ka ba contracting e sebetsanang le merero kapa consultanting e sebetsanang le ofisi ena. Ha re leng hloko mme re hlabe patsana hang ha re fumana mabarebare a hore hona le ba ntseng ba etsa ketso eo e bosula ka mesebetsi e lokelang kapa e batlwang ke bana ba Basotho. Re kgutlele ka jeno lena re tlo bua ka taba e kgolohadi ya taba ya tikoloho, mme hore re fumane ditaba tsena tseo re belaelang ruri hore morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho ka boona o itshetlehile ka kotlolo hodima taba eo. Ka jeno lena re bitsitse mme Palesa Monongoaha, ke mookamedi wa lefapha le ikarabellang ditabeng tsa tikoloho. Mme Palesa, re a o dumedisa ebile re a o amohela ho Tseba-ka-Morero. Le buantate hloma ke motlotlo ho ba kwano tsatsing lena ke tlotla ke bua le wena le ba memedi ka ditaba tsa tikoloho. Ho na le ditlhaloso tse ka bang mmalwa mohlomong tsa tikoloho tseo mobuhi ka bomamedi ya ka thabelang hore kapa di tlang ka kelellong ya hae ha re bua ka tikoloho. Ebe kwano morerong wa metsi a dihlaba tsa Lesotho, ditaba tsa tikoloho di tloha ho kae mme le sebetsana le tsona ka sebopeho se feng? Ke a leboha ntate hloma. Hangata ha re bua ka tikoloho re bua ka dithaba, maralla, dikgohlo, didiba, dinokana, dithota. Sebaka se reng ha motho a tswela ka ntle a sheba a lahlela mahlo be wa se bona ka karetso se bitswa e le tikoloho. Mme ka mona ka morerong wa metsi a dihlaba ditaba tsa tikoloho re di sebetsa ka tataiso ya Environment Act ya 2008. Ke yone e dutseng ka sehlohlolong. Mme ha re tla ka mona ka lapeng re boetse re tataiswa ke selekane e leng treaty e saennweng dipakeng tsa dinaha tse pedi e leng Lesotho le Afrika Borwa. Mme ka hara treaty ka mono nka qolla di-article tse ka bang pedi. E leng article ya neng ya botshelela, article ya bosupa, mme ke mohlomong ke be ke kenyelletse le article 15. Ke tsona tse re fang tataiso ya hona ditaba tsa tikoloho re sebetsana le tsona ka tsela mofuta ofeng. Ha re tloha moo re le morero re ile ra etsa policy e re bitsang environment policy e hona general version ya 2020 e le yona e re fang tataiso hona ha re tla re shebane le ditaba tsa tikoloho ka hara morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho na re di sebetse ka tsela mofuta ofeng. Ntate ha re wela kgabong moo ho ntlafatswang ka boima le boholo bo ekang bona bo ofisi ya morero wa metsi a dihlaba e ntlafatsang ka teng naheng ya Lesotho mo, ditaba tsa tikoloho di angwe ka tsela e jwang mme wa lona mosebetsi jwale e be ofe? ke a kgola mohlomong motho o ka qala mane ne mo re ba le morero wa ho tla etsa project mohlomong re nka mokgatlo lona wa bobedi wa morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho e le mohlala. Mo ileng ya ha re qeta ho etsa moralo mo ne re etsa ntho re bitsang scope ka Senyesemane hona project e tlo tla eng ka sebopeho sa mofuta ofeng
namala e etsahala tlasa tikoloho e feng dibakeng difeng. E re ha re qeta ho etsa moralo o nonong o phethahala, ebe re tla thetsa lekala lane la tikoloho le Department of Environment. E re ha re fihla ho bona ebe re ba fa scope sena re ho bona ba re tataise hore na ha re tswela pele ka ditaba tsa tikoloho re tswele pele ka tsela ya mofuta ofeng. Ke ntho e ka Senyesemane e bitswang the level of assessment. Mme ha re tla mohlaleng ona wa mokgatlo la bobedi wa morao wa metsi a dihlaba tsa Lesotho, re ile ra eletswa ke Department of Environment hore re tlameha ho etsa ho bitswang detailed environmental and social impact assessment. Ha re tloa ho yona re se re fuwe tataiso jwalo re fihle re ngole ntho re bitsang the scope of services tsa motho a tlo tla re etsetsa mosebetsi ono. Re amohela hore ka hare ho morero ka nako nngwe ra be re sena ditsebo tse lekaneng hore re ka etsa mosebetsi wa tsela mofuta jwalo, le hona hore re tle re tsebe ho hlokola taba ya e mone ho thwe ke bias ka Sesotho ka sekgowa hore re tle se ra seka maharetsa boithuto bo nonong e le hore e tle re ha ditaba di tswa panteng e tle ske ya ka morero kae o ile wa tshitisa ho sheba dintho tsa bohlokwa tseo ka nako ene tshwanetse beneng o di shebile. Jwale ebe re tla fa Department of Environment scope of services tseno no ba se shebe ebe ba ikgotsofatsa hore sena maletse ka mokgwa o nepahetseng ho latela hore na mosebetsi o tla go etsa nako ya mofuta ofeng. Ha re feta moo no re batla motho a tla re etsetsa mosebetsi, so re qale ka boithuto ba mathomo bo go boditsang di-baseline studies. Di-baseline studies tsenana di tla be di sheba dintlha tse fapaneng tsa tikoloho, mme nka qolla tse fokolang hore re tla be re sheba dintho tse ekareng ditlhapi tse phelang ka hara sebaka se re lo sebetsa ho sona ka hara dinoka tsa rona. Re tla be re sheba ditaba tsa di-rangelands makgulo. Re tla be re sheba ditaba tsa boleng ba metsi o teng mono, re sheba ditaba tsa bo dinonyana, re shebe le setjhaba ka kakaretso se iphedisang ka hare ho sebaka seno se reng re lo sebetsa ho sona. Jwale e tla ha se re shebile mono no morereng na boithuto ba mathomo na bo re fa jwang, ebe re nka ditaba tsane tsa project ya rona re fitla re di kenya ka hara tikoloho eno no re katang ho etsa boithuto ka yona. Ebe re a sheba hore na ha re nako re qalang ho etsa tshebetso ya project, mosebetsi wa rona o tlo tla o sisinya tikoloho ka tsela ya mofuta ofeng. E re ha re qeta ho fumana hore na tikoloho e tlo tla e sisinya ka tsela mofuta ofeng, ebe jwale ke mane le mo re etsa mano e re reng ka ona re tla re fokotsa sekgatla sa tshitshinyo eno no ya tikoloho ka lebaka la project. Empa ntle le mo ka hare ho policy ya rona kileng ka bua ka yona, re lakatse hape hore re se ra sheba fela hore na project ka boyona na e tla e tsitsinya tikoloho ka tsela mofuta ofeng. Re boele re shebe hore na tikoloho yona e ka ama project ka tsela mofuta ofeng. Mme mo no ke mona mo tla bo sheba ditaba tsa hore na phetho ena le hodimo e leng yona ntho se rena le yona morao tjena na e ka ba le kgahlamelo ya mofuta ofeng projekeng ya rona. Re boele re shebe hore na bona boithuto bona ba mathomo bo re buentseng ka hare project e ileng e sebetsanang ka kotloloho le tikoloho, hore na haeba boemo re fumana hore makgulo ha sa le hantle, re se fumana hore mekgwabo ha e sa le hantle, ha e se hantle, tseo ka botsona di tla di ama project ka tsela mofuta ofeng. Ke yona tsela re sebetsang ka yona ntate. So ye re ha re tswela pele mono re etse maano no ebe maano no re qetile mosebetsi ona kaofela, re tla boela re kgutlela mane Department of Environment, re ba fa report ya rona ebe ne go latela dipehelo tsa Environment Act ya ne ke leng ka bua ka yona. Merero nye meholo ya sebopeo se kang sena sa morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho ho ye ho thwe ka hara naha ka hara na ditsebo tse lekaneng. Report ya mofuta o jwalo e nyakurelwe ke ditsebi tse tla mengwa ke Department of Environment hore di tlo thusetsa hore di hle di hlahlobe report eno ya rona ka mokgwa o tibileng hore na e shebile ditaba ka mokgwa o pharalletseng ka ho lekana, na e shebile ntho ngwe le ngwe ne tlameha ho be e shebile.
mme ha ke sebedisa mohlala wa project ne re leng ho yona e le mokgatlo la bobedi wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho ho ile hwa mengwa ditsebi ya baneneng morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho ka tlasa principle ya no ke polluter pays ke rona ba patallang batho bano ho ba tlotla ba etsa mosebetsi ono mme report ya rona ile ya nyakurelwa ke ditsebi ba khotsofatsa hore re fela re entse mosebetsi ka ho phethahala pele re ka fuwa license ya hore re ka tswela pele ka morero ke a kgola dintlhang tsena tse seng hlokisitse tse mmalwa o buile ka batho ile karolo ya tikoloho wa bua ka dinonyana wa bua ka dihlapi wa bua ka mekgwabo wa bua ka makgulo mohlomong mososona ka rena dintlheng tsena lona ho lona e ba horeng le di thusa kapa ho thusetsa ka tsela difeng ditabeng tseo ke a gola ha ke qala ke tla re boithutong ba rona ke ntse ke fana ka mohlala ka mokgatlo lona wa bobedi ile ra fumana hore e nngwe ya ditlamorao tsa ho tlatlaetsa project eno mona mo re etsang ile sebakeng sana sa mokgotlo ho hore sebaka se seholo haholo se nentse se sebediswa ke setjhaba sa mono no ile sebaka sa phudiso se tlotla se kwaelwa ke letamo bodiba ba letamo mme ha ke nka ntlha eno no re le ra ikeletsa re le morero mmoho le setjhaba se phelang sebakeng seno hore re shebeng hore na ka ntle ho tikoloho e seng e teng mono mona mo e tlotla e kwaelwa ke bodiba ho kae mo re ka boelang re ya makgulong a bona e boithutong ba rona re le ra fumana boleng ba ona bo se bo theohile hore na ho kae mo re ka ya mmoho le setjhaba hore re lo sebetsa makgulo ano hore re ya nontshe hore ha ile mona sebaka se segolo se tlotla se kwaelwa ke bodiba ba letamo re nontshe makgulo e bang a setse tukulong eno hore a tle a tsebe hore a jare diphoofolo tse ngata tseo ka nepo di nentseng di jarwa ke mono mo bodiba bo kwaetseng teng mme re le ra sebetsa mmoho le setjhaba dibakeng tsa neng tsa bo madingwaneng ga sebetsa bo madubadube le dibakeng tse mmalwa tse leng tikoloho ya mo letamo lena la pudi ha le lo ba teng re sebetsa mmoho le setjhaba ho nontsha makgulo a bona mme ka nnete ke motlotlo hore ha o sheba dibakeng tse ka hona madingwaneng mono bo motshiremedi bo madubadube le dibakeng tse ding tse fapaneng re bona manoni a neng a ntse a le siko ka nnete ha ne re qala re a bona hore tikoloho e betse ya iphodisa boleng ba makgulo a setjhaba sa mono bo boetse bo ke bo nonneng ka ha nka sebedisa lentswe la mofuta o jwalo ntate ha re tloa moo re ile ra fumana ho bona bodiba bona ba pudihadi bo tlotla bo kwahela le hae la dinonyana le tse bitswang mogotlo e le southern bald ibis ka senyesemane mme mono ke le hae le leholo ka ho fetisisa sebakeng sa mogotlo se re ileng ra le fumana nakong ya rona ya boithuto mme la ha re hlokomela hore bodiba bo tla bo kwaela le hae lena la dinonyana tse dingwe tse bitswang megotlo ya ba re ikeletsa hore re tle re sebedise mekgwa e mengata ya ho etsa hore re tle re fokotse sekgahla sa tshitiso se tla etswa ke letamo ho dinonyana tsena mme ha ke qolla mekgwa e re leng ra ithuta hore re ka e sebedisa wa pele e la ba hore re tla re boetse re sebedisa mokgwa wa ho qhomisa re etsa ntho tse re di bitsang di artificial nest sites ha ke tsebe rona ka Sesotho re ka di bitsa dihlaha tsa maiketsetso mo dinonyana tseno di fallelang teng nako bodiba bo kwaelang le haelane neng la tsona mme re ile ra ya bakeng sane neng sa mo ho hauweng letamolano la Ingula ho lana la Afrika Borwa mo ba ileng ba sebedisa mekgwa eno ya ho fokotsa sekgahla sa kgahlamelo mme ra bona hore na ba ile ba sebedisa maano a feng ra ithuta ho bona mme ke maikemisetso a rona hore re tlotla re sebedisa mekgwa e tshwana ka mona ka ho rona hore re tle re tsebe hore re fokotsa sekgahla sa rona sa kgahlamelo dinonyaneng tseo ka hodimo ho mo re boetse re na le mokgwa wa hore re rekile ntho tse re di bitsang di-tracking devices tseo ho tsona re nka madinyane a dinonyana tsona tseno tsa megotlo re fihla re di ruesa masalenyana ano a etsang hore ha ntse re dutse mona na ebe mme re filo ntshuka o senyehe ka mane neng
o ntsa kgona hore a bone hore dinonyana tse ding tse go isitsweng masale na di ntse di fofa di le ba hokae di khutla mantsiba di ntse di khutlela sehleng mono e le hore ka moso e tle e re ha letamo le se le kwaetse le ha le o la tsona re tle re tsebo go bona hore nang di falletse hokae re tle re boele re nne re lo sheba hona mo di falletseng teng hore di ntse di phela ka mokgwa o nang le boiketlo ha e bang ka sebedisa lentswe la boiketlo ha ke bua ka dinonyana ntate so ho ntle le mo re le ra etsa boithuto bo bong hape bo amanang le ditlhapi bo ntse re tswala pele re boetse re le ra boetsa mane sethatong mme hona tsena re ntse re tswala pele go etsa boithuto bo tshwanang hore re shebe hore nang re hahe data e le kanong hore e tle re nako e letamo le seng le teng re tle re tsebe hore re tlo tla re sheba hore na kgahlamelo ya letamo e bile e ya mofuta ofeng hoduma ditlhapi tse neng tse di phela ka hara dinokana tsenana tse tlo fepela letamo lena la pudihadi ka tsela e tshwanang re ntse re etsa boithuto bona bo ntseng bo ha data bo amanang le ditaba tsa boleng ba metsi e re bitsang water quality ka senyesemane hore tle re nako letamo se le leng teng re tle re shebe hore na kgahlamelo e ka nnang ya ba teng boleng ba metsi a tla ba teng ka hara letamo na e tla ba mofuta ofeng mme hona tsena ha ntse re etsa boithuto mo re fumanang disitiso di ba teng re sentse re sheba hore na manwe re ka sebedisang ho fokosa sekgahla sa kgahlamelo sa kgahlamelo ho boleng ba metsi a tla ba teng ka letamo na e ka ba di felle pele letamo le ka ba teng mme ha re tla tabeng tseno tsa ditlhapi le godimo hona le tlhapi ena ya rona re bitsang thoshana e re sebedisang haholo re ke e bontshang boleng ba metsi hobane neng ke tlhapi e nang le go e rata metsi a hlwekileng haholo mme mo e fumanang la ho sheba boleng ba metsi mono o tla bona hore ke boleng bo phameng haholo ba metsi mme re le ra etsa boithuto hore letamo lena re tle re etse bonnete ba hore ho fapana le ka mane neng ka mokgatlolong wa pele wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho hore e tle e sireletsehe ka hore re le ra ya hodimo dinokeng tsena tse fepelang tse tlo fepela letamo lena la pudihadi ra fitla ra etsa boithuto ba hore nang re na le di leri kapa di barrier ka senyesemane di thibeletsi tse tla sitisa ditlhapi tsena tse kgolo e leng yene e tshehla yellowfish le trout le tsona tse teng ka hara tikoloho eno no hore di fetele hodimo mo di ka fihlang tsa fihla tsa ja thoboshana yane ne mme boithuto bono ba rona bo ile ba re khotsofatsa hore re na le dithibeletsi tse teng tse tla sitisa ditlhapi tsena tse kgolo go di tle di ya male ne motho thoboshana e phelang teng e be di fihla di ja thoboshana so ke emeng ya meralo e re nang le yone e ntseng re ntshetsa pele e tsang bonnete ba hore re baballa tikoloho ka hara dibaka tsena tse re sebetsang ho tsona ntle le mono no re hlokometse hore setjhaba sa mono mo re lo etsa morero se iphidisa haholo ka yona tikoloho mme re ile ra re hore re fokotsa sekgahla sa kgahlamelo ya mesebetsi e bang kapo mokgwa wa boiphediso wa setjhaba ho tikoloho re boele re shebe hore na ke ding tse ding hape tse re ka di etsang hore re leke hore re ha ke tsena diversify ka Sesotho go ka reng maphelo a batho ba phelang tikolohong eno no ba itsetile ka ntho e le nngwe nako e telele re batle menyetla e meng hape ya boiphediso ka thoko ho yena la e ba se mba e tlwaetse mme ka nnete re qadile di-project ka tse nyanyana tse re ntse re etsa boithuto ka tsona hore re bone hore nang mohlomong ha re sheba temo ya meroho temo ya dithulwana re sheba temo ya dijothollo hore na re ka phamisa sekgahla sa temo ka tsela ya mofuta ofeng hore setjhaba se qetelle se sa itshetleha haholo hoduma tikoloho e le mokgwa wa boiphediso so ke tse ding tsa dintho tse ntseng re di etsa hona tjenana mme ke ona mokgwa o re sebetsang ka ona hore re etse bonnete ba hore re baballa tikoloho ha ke a bua ka tsona kaofela ha nka di bua kaofela re ka qeta letshare lena re ntse re qoqa ya ntate ha re ye dinthong tseo re reng tsena ka nnete ha di etswe ke rona ha kalokalo fela jole di ama
tikoloho phetophetoho ya lehodimo ya ntate yona le ntse le itlhopha jwang bakeng sa methinya e tliswang ke dintho tse jwalo empa bile ka tla ama mehlodi ena ya lona didiba le dinoka e leng tsona tseo re reng morero o phediswa ke tsona ya ntate ke kgola re ile ra ikeletsa re le morero ha re qeta ho etsa boithuto bona ba itukisetsa ho etsa mokgatlo lona wa bobedi hore ke mona lefatshe ka bophara le tjametswe ke ditaba tsa phetophetoho ya lehodimo mme re le morero re ile ra re le ha naha ile a etsa boithuto bo akaretsang naha ka ofela rona re le morero re etse boithuto bo re tlotla re nyakurela hore nang hantle phetophetoho ya lehodimo e tla ba le kgahlamelo ya mofuta ofeng ho mosebetsi wa rona mme ke boithuto bo ntseng re boetsa bo ntseng bo tswela pele maobane ana a matsho re ne re dutse fatshe le consultant re batlileng hore e tlotla re thusa ho etsa boithuto bo nonong a re bontsha hore na phetophetoho ya lehodimo na e tlotla e ba le kgahlamelo ya mofuta ofeng ho morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho mme mohlomong nka qolla dintlha tsa bohlokwa tsa a hlaileng ka tsona ka mono hore ho shabala e kare tikoloho e le mane ne mo re itseng ke makgulo e sentse e ameile ka boyona mme ha re sa e lokisi ka sekgahla se phahameng re tla re iphumana rena le bothata ha ba kgahlamelo enana e tla ba teng ke ditaba tsena tsa phetophetoho ya lehodimo a boela a bua ka taba tsa neng tsa mekgwabo ke kgola o hlokomele re ne re buile hangata le mona di radiong ka hore na mekgwabo e bohlokwa ha kae ho morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho mme o bontshitse hore re tlameha hore re phahamise boleng ba mekgwabo ya rona hore re eketse mokgwa wa pokello ya metsi mane tikolohong a ke go a hopola hore metsi ya rona a tswa tikolohong mme ha rena selekana se re saenelle ntate modimo hore ntate modimo re fe metsi hore ka o etsang fela ko hore re etse bonnete ba hore ha pula ena lehlwa le kgethea tikolo ya rona e boemong bo nepahetseng ba hore e kgone hore e monye metsi e monye mongobo nonong mme e boloke metsi ao le mongobo hona mane tikolohong hore e tle e tswele pele hore e ne ntshe metsi ano butle e leng wona mosebetsi wa mekgwabo hore e ne ntshe metsi ano butle e boloke dinoka tsena tsa rona di phalla selemo ho pota e tle nakonyane ne ha o tla ba le dilemo tsane tsa komello tse mpe tse kang tse re leng ra di bona ka 2015 re tle re nne re be le metsi a ntseng a phalla ka hara dinoka a fepela matamo ana a rona hore re nne re tswele pele ho isa metsi mo selekane se reng se ka ise teng re nne re tswele pele hore re fehle motlakase hobane le motlakase re kekeng ha re fehle ha o fehle ka metjhini eno ka moo re fehla motlakase ka metsi pele ha metsi a le siko ka hara matamo ho bolela go Lesotho ke be la fumana motlakase ho bolela hore Afrika Borwa ke ba fumana metsi so ke tsona dintlha tse pedi tse nka di qollang tsa hlaileng ka tsona hona le tse ding tse ngata tsa hlaileng ka tsona ka hara raporoto eno neng ntse re nya go ela maobane mme tseo re leng ga ikeletsa hore re tla tlameha hore re di ele hloko re etse meralo ya hore mono dikeletso ke ditse re di fumana hore na re ka etsa jwang hore se khahla sa khahlamelo ya phetophetoho ya lehodimo se ke sa ba hodimo haholo projekeng ya rona re tle re itukisetse hore re tle re tsebe hore re setlele na re tle re etse jwang mme re tla etsa meralo e tla re thusa hore re tle re etse hore kenye tshebetsong dintlha tseno tsa itseng re di ele hloko me Palesa o buile dintlha tse bohlokwa haholo tseo e bileng di tsebang hore di re thusa ho utlwisisa hantle gona tikoloho ke eng me phuthetseng motho na ka nna ipotsa hore na mosebetsi ona o mongata o le buang ka ona jole le o disa jwang ho bona hore wa phethaha ntate ke gola re qale ka hore re etse meralo meralo e tla be kenyeletsa hore re entse boithuto jolo ka ha ke tshilo hore metsi a rona a tswa tikolohong jole re etse boithuto ba hore na ke khahlamelo e feng e metsi e a fumanang ho tloha mane mo metsi
pula e nang teng mo lehlwa le kgethang teng re tsamaya ka ona jwalo ho fihlella kena e ba diba a kena ka hara dinoka e ba dinokana di etsa dinoka ho fihlella kena ka hara letamo jwale ha re ise re ithutile re latelletse metsi jwale re a sheba rona tshitiso e ka ba difeng dipakeng mona ebe re etsa meralo e ka yona re reng re tla re etsa tsena le tsena ho fokotsa kgahlamelo hoduma metsi e leng yona ntho re sebetsang ka yona jwale e ra se re entse meralo eno ya tshebetso hore na re tlo tla re etsa mosebetsi ya mefuta ofeng hore re etse bonnete ba hore re nontsha metsi e leng yona ntho re sebetsang ka yona ke tla o fa mohlala wa mane ne mo seremedi mo re fihlileng ra fothola sa halahala hobane re ne re sa halahala ha se ya nepahala bakeng sa mo re reng re hloka hore metsi a monyele fatshe a tla qetelle a lebile mane neng mekgwabong a qetella tswile ka didiba a boetse e etsa dikgotlwana ho fihlella e ba dinoka jwale ha re qeta ho fihla mona sebakeng seno re qala pele ka hore re etse boithuto ba hore na bothata bo teng mo ke bofeng e ra re qeta ho etsa boithuto bo ebe re etsa meralo ya hore re sebetsana le bothata bo re tla etsa tse itseng le tse itseng le tse itseng le tse itseng ha ba re tla fotola sa halala re tla fotola sa halala mme ha re qeta ho fotola sa halala seo re etsa boithuto ba hore na ha re qeta ho se fotola boemo ke bofeng e re be re phomotsa sebaka seno ha se fudiswe e re ka mora nako e itseng hangata e ba nako ya selemo re boetse re kgutla hape re tlo tla re etsa boithuto ba hore re shebe hore na maano ana e re a kentseng tshebetsong na a re fa ditholwana tse bohlokwa ha re fumana hore hona le kae ka mo ditaba di sa tsamayeng hantle re boetse re kgutlela mane drawing board ka Senyesemane mo re lo boetse re etsa moralo mo rona ha ile mona ntho ne e sa re sebelletse ko ho kae mo re ka lokisang hore e tletse bo re sebelletse empa ka bo madimatle ho song go hlokometse hona tjena ko hore meralo e re kentseng tshebetsong e ka ba yona ya ho fotola sa halahala e ka ba yona ya ne re yang hona mane ne mekgwabong re fihla re etsa bonnete ba hore re boetse re haha marakwana a etsang hore mekgwabo ena e boele e monye e bokelle metsi re bone hore ka nnete re fumana di-results ka Senyesemane tse re kgahlang haholo le wena ha o feta ka koloi o kganna mane neng o feta bo moseremedi mona ha o lahlela mahlo mono no wa bona phapang pakeng tsa mo ho leng sa halahala le mo re leng ra etsa mosebetsi mo bonang hona tjena ka nnete e se le manoni fela majwangane bo se bo kuse re a bona o tla bo bone dihlwana tseno ntse khubedu moya o ha o ntse o dire o bona hore a tshihlile mona ho nonne ka Sesotho ha o bona seboku ka hara le khulo lena le lona jwale mme le tsona mekgwabo e leng ra e sebetsa hona ka hara o moseremedi di bakeng tse ding re bona e boetse monya metsi o bona metsi ha runya tswa ka hare ho mekgwabo eno no ho bontsha hore mesebetsi re ikentseng tshebetsong e hlile e re fa ditholwana tse monate mme le ka tsela e tshwanang le ditabeng tsa le tsa metsi ya rona re ntse re khutlela morao ntse re lo sheba la mo re ileng ra etsa maano a hore na re ka lokisa jwang re lo sheba rona boleng ba metsi bo ntse bo e ba hantle kapa bo ntse bo ya tlase mo e bang bo ntse bo ya tlase re etsa meralo e metjha re bona hore na re lokisa jwang mo e bang ditaba di nepahetse re etsa bonnete ba hore ntho e bang re ntse re etse entle re tswela pele ho etsa jwale ka tsela e tshwanang le mane ne dinonyaneng re ntse re etsa dintho tse tshwanang le selemo re ntse re kgutlela morao re lo sheba hore na dinonyana tse ding tse di eketseha ka nomoro na di a behela di a fuama ha di fuame na di a qhotsa gore ke boithuto bo re dutseng re ntse re boetsa nakwana kaofela ho sheba hore na ka Senyesemane di-interventions tse re ntseng re di kenya tshebetsong na di re tswalla namane e tshehadi emme le hliri re utlwa boholo ba mosebetsi ona le mawala ao le a etsang ho lokisa ke ne ke re ha re se re fihlile pheletsong tjena e ka bana mantswe ya ho qetela ho batlang hore siya lona e ka ba ho bommedi kapa ba lekana le wena ba sebetsanang kapa ba tshwarisana le wena mosebetsi ona ba mafapheng di bakeng tse ding ba ditaba e ka ba di feng ya ka nnete ya gola ntho ya o qeteleng ka e buang hore morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho ka kotloloho o isetlehile hodima tikoloho
mme boithuto ba rona bo bontshitse hore tikoloho ya rona e seng ka mono ka mo rona re sebetsang fela ka kakaretso tikoloho Lesotho ehlile e hlasetswe ke mathata a mangata, mme ha se mathata ao motho a le mong a ka setlelang a ka kgona hore a fedise a le mong, mme re hloka tlatsetso ho tloha ho setjhaba se re sebetsang le sona, di-company tse teng ka hare le ka ntle ho naha le setjhaba ka kakaretso, hore le hona mo e bang re sebeditse re baballe hoba le nna ntho e ke hlokometseng ke hore tikoloho ha o e baballa le wena ya o baballa. Ke a kgola ke yona mantswe a nka a qetellang ka ona ntate ya rona. Ke a leboha. Ka leboha mme Palesa. Basotho ba eso ha re bouleleng re baballeng tikoloho ya rona. Tikoloho ke bophelo ka moo so ho banetse ka teng. Ho fihlela re kopana hape nakong e tlang dikgomo.